Kiyagira agende biramugora. Ay, mama. Oh no. Karibu. Stare. Karibu mushiki. Murakoze. Mahoro. Karibu. Yego. Zakayise. Karibu mwitara. Murakoze. Yego. Ah, akazuba. Kana nkukweke. Yego, izuba ry'ubu niko bimeze. Yatari. Sawa no. Yego. Ndabona murabuharuye kwe. Nibyo badusigiye nyine, dusigaye turatunganya mu rugo. Cyane byiza. Hama none kumengo siba mu mwana. Nemerutse kubabona mahora. None jewe warundi. Je nabanda kubona nyene ukuntu ngana ndaca ngaho onye ukuntu nkakubona. Hano ni munsi ugeze guhura hariya hafi barabara ndaguhamagaye muri gutere ntiwanyumva. None gashano ndanitaba mbonye bose reka abahungu b'ubu muraderanje. Oya si kuderanja, wumvise nawe rero mwe ikibazo rero muca muguma mwabadada beza muca muguma mugira utuntu nyene. Gusa simbe nk'umutima w'imfizi burya jewe hano nje gutembera ariko nagomba kukwisabisha. Ngorane. Bana bimaze iminsi nyene nza ndakubona ukuntu nkumva nyene birangoye. Gusa nawe misemo rero kuza kwirabira kugira ngo ndakubwire nyene je vraiment kweli. Hari nagukunze vraiment. Nanjye ndaguteza abiri. Nyene urumva? Nyene narakubonye numva ndagukunze. Nawe misemo kuza kugira ngo ndabikubwire. Sinzi rero nawe Abahungu b'ubu murabesha n'ukuri asha. Sinokubwira. Gusa nawe bwiza nyene. Je sindakubesha je ndiseriye. Mwese mwitwaza ngo ngo murakunda umuntu ubasha. Naho nubese ko gusa. Oya umviriza. Je nawe nabwo nashatse jiyewe. Ubu nyene tugenda ndagupresente muhira. Amaze tugira mariage byihuse bidatinze. Aho novyemera kubera muhungu wa naka. Muhungu wa Mariko hariya epfo harya mu Hamwe hariya. Oya mu kabande. Ah. Asha nivyo yangize basha yarankoreye amarorerwa. Oh no. Nukuri hano abavyeyi kweri baciye bambwira ati nkazosubira gukinatishwa muri ubwo buryo. Asha nzokwimenya. Niyo mpamvu rero kwemera je umuhungu wubu birangora cane. Mbwiza ndabwire sister. Burya abantu turasa ku maso bati ntidusa mu mitima. Je ndakwizeje vraiment. Unyemereye gusa, nkamwe unyemerera gusa. Ndazi neza ko ibintu byose by'iwanje byo by'iwawe. Ya, kandi nubikora neza vraiment ndazibonezerwa nawe. Ni kabisa. Nanjye nzorabira ukunyene, nzorabira ahabona. Sindosubira kwemera ntabonye icemeza. None basi icemezo ushaka ni iki? Jewe nukuri nagukunze. None gashahuje ugiye kweri nko tugiye nko kwandikwa nibyo nokwizera. Erega nitwo kwandikwa tutabanje gukundana. Rega nyine ibya bintu nyine ukanyemerera tugakundana hama ntiri kwandika nta kibazo. Ico ni ikibazo gito kuri jewe. Ivyo vyo nivyo. Numva ko utanguye kuvuga neza no. Yego. Ati rero wemeye. Reka kwanza. Nitwa bande ko Ya, jewe natenye natwawe n'iki n'ibiyago sinari nanakubagira. Birashika nyene umuntu akibagira urazi nyene ibiyago vyaryoshe but jewe banyita Theogene hariya anje. Gusa nyene kubera akazi mba nkora nyene bakunda kunyita ba DJ Theo ukuntu. Yego. Mugabo rero nico vyumva nawe. Yego ndibaza nanje ndibaza ntimwaje ngaha mutanze izina. Cyane nageze kubona kuri Facebook mugabo murabesha kuri Facebook sindavyizeye ko ajya amazina wanditse ko ari. Sinzi ko worimbwira ahubwo ngaha. Nitwa Ornella. Ah, kumbe nturi muri bandi babesha. Amaro amaze kunyemerera none. Nukuri nta kibazo kweri. Urabyutse cyane nukuri urakoze. Kandi uri mwiza cyane. Merci. Nagomba cemera nk'uwisoza gatoya. Nimuteze. Gusa nyene nagomba nimba ufise nka 5 ngaho ngorane nje nce kurya ngaho kwa mata yoreka ntihatari biragoye. 5000. Nkamaze kunyemerera ko ivyanje vyose ari ibyawe n'ibyawe byose ari rwanje. Asha, nagiye nabona nukuri. 5000. 5 ni menshi. Ubu nyene uje ubu nyene atani isaha nimwe turamarana. Ngo ndagutize 5000. Ha. Oya, reka. Navuze ati urya muhungu wande wa Mariko yaransize ariko we ntusiga undi muzima. 5000. Ine 5 sister ni menshi. Ntusinabonye umwana. Uburiza rero sha wagumye ubona ndagutwengera guhera kera. Va mu rugo rwacu ugenda. Ntaramuhamagara n'ingoga, va mu Sister. Va mu rugo rwacu, niko nakubwira. Katwumvikane kwanza. Mana yanjye, mpamagara aba bana. Umviriza, nakubwira. Va ngaho ugende. Umviriza basi, nabwire bukebu. Umviriza, umviriza. Sister, Wagumye ubona ndagutwengera buhera kera. Nene Urisha nidukundanye telefone none. yawe, udukundanye ibiki? Umuntu Ah, nyine ukundanye biraheze. nyine utera umuha amahera, ugiye guhera kera. Nene nzi ko dukundanye. Nabikubwiye. Umviriza nawe rero. N'ubu muraza sha mutubesha, mwaratubonye ko turi birofu. Jewe umukobwa wa Mariko ntuzompenda, nta n'uwundi muntu uje ngaha mu rugo azosubira kugaruka anzaniye uburofu. Muranteye n'imikoshi nk'ubu simba nihereje n'ubududu bwanje, iyo umenya ubwe bwari ikindi n'ukuri.